Paistab, et hakkas lindistama, vähemalt robot ütles seda ja tervitan siis kõiki teid, kes te täna olete leidnud aega ja tahtmist saada tervise kohta teada midagi terviklikumat. Ühes oma loengus koralliklubi üks korüfeesid ja peaideoloogia, siis doktor Olga Butakova, kes on ilmselt ka üks tuntumaid naturopaate või nutritsioloogia, nagu ta ise ütleb, Venemaal, tõi ära tohutu hulga igasuguseid terviseloosungeid. Ja kui ta kunagi uuris Toorat selle koha pealt, siis seal on umbes 600 tervisenõuannet. Need nõuanded on kõik õiged, ei ole midagi nagu vastu öelda enamikule vähemalt neist, aga nad kõik on süsteemitud. Ja olles õppinud algul kiirabi arstiks, huvitav oli teada saada, et ta juba 16-aastaseks läks nagu sanitariks haiglasse, et olla selles keskkonnas samal ajal, kui ta õppis juba 3 aastat hiljem sai medõeks ja lõpuks siis kiirabi arstiks. Ja pärast seda on ta õppinud väga erinevaid meetodeid, alates nõelravist, refleksoloogiast. Seal on 10 erinevaid asju. Ja lõpuks ta jõudis siis sellise praeguse kontseptsioonini, mille ta leidis olevat kõige tõhusama. Ja võib-olla ma alustangi kohe nende nii-öelda sammastega või astmetega, sest äkki muidu me ei mahugi siia sellesse ajalimiiti ära. Ja siin on oma loogika, ta ütleb, et tervise kontseptsioon peab olema siis terviklik ja teiselt poolt siis nagu teadvustatud. Ja veel pikemalt ütleb, et see peaks olema lihtne, arusaadav, loogiline, teaduslik, tulemusrikas, see tähendab efektiivne ja ühes kohas ta ütleb ka, et see peaks olema odav. See ei tohi olla mingi kallis või ülikallis asi, nagu mitmed raviviisid täna on. Ühesõnaga igale ühele nagu kättesaadav. Ja 2021 jaanuaris ta alustas ka supplementoloogide kursust. Et see on praegu tema selline nii-öelda leivanumber või viimane suurem huvi, et kuidas ravida inimesi just nimelt toidu koha pealt puuduvate toitainetega, mille parimaks variandiks on siis bioaktiivsed toidulisandid. See selleks. Lähme siis nende 4 sammu juurde, nii nagu ta nägi neid 2020. aasta 14. juunil. Ja kui klassikaline, me mäletame, koralliklubi kontseptsioon on olnud vesi, toitained, puhastumine ja kaitse, siis seekord ta seab esikohale ja esmase ülesandena kaitse. Ja kui me seni oleme vaadelnud kaitset, vähemalt mina siis ainult 2 lõikes, on siis antioksüdantne kaitse vabade radikaalide vastu, mida tuleb meil igasuguste mõjudega sisse, mürkainetest, elektromagnetkiirgusest, stressist ja nii edasi. Ja teiseks siis kiiruskaitse arvutile ja mobiilile ja teistele sellistele seadmetele, siis selles loengus ta rõhutab, et kõige esmasem on kaitse, lisaks nendele muidugi, palju laiemas mõttes ja kõigepealt siis kaitse bakterite, viiruste, seente ja ka suuremate parasiitide, ütleme nugiüsside vastu. Et kui me satume ikkagi sellistesse haiguskolletesse või nii-öelda haigusepideemiatesse, tõelistesse epideemiatesse, mitte sellesse, mis praegu meil siin käib, et siis nagu me peame ka selle suhtes ennast kaitsma ja olema valvel. Ja muidugi see oleneb meie immuunsüsteemist, kus läheb see piir, kus me nagu alistume. Ma ise pooldan praegu üldse sellist immuunsüsteemi skeemi, mis on nüüd uuesti välja tulnud,
paarisaja aasta tagant, et tegelikult patogeensed bakterid, seened ja viirused tegelikult on organismi puhastumise vahendid, et rakk ise toodab neid või tähendab kutsub ligi, ütleme oma vastava keskkonnaga, mürgistunud keskkonnaga, siis patogeensed bakterid ronivad sinna kohale, helmindid ja teised. Ja äärmisel juhul, kui nad ei suuda neid toksiine nii-öelda ära süüa, nad tulevad nii-öelda seda paska sööma seal, siis organism hakkab tootma viirusi või viiruseid, mis siis suudavad lagundada neid kõige mürgisemaid, raskemetall, formaldehüüdi ja teisi ja neid välja viia. Ja viiruseid võib organism toota mäletamisi 10 000 erinevaid vastavalt siis mürgistatuse astmele ja iseloomule. Aga see selleks, see peaks meilt lihtsalt ära võtma natukene sellise hirmu, mis võib-olla paljudel on, et meie immuunsüsteem on tegelikult tohutu paindlik ja elujõuline, kui me ainult võimaldame tal. Ja see viirus ei tapa rakku, ta mingil määral raputab ja vigastab teda, aga pärast seda puhastumisprotsessi rakud saavutavad nii-öelda uue taseme tervise. Nii et bakterid, viirused, suuremad parasiidid. Teiseks, füüsikalis-keemilised faktorid on siis igasugune saastatus alates toidu e-ainetest, eks ole, õhu saastatusest, vee saastatusest, mingisuguse sünteetika saastatusest meie koduses või tööümbruses. Sünteetika olmes on eraldi teema, need on siis puudutavad nii meie rõivastust, meie voodipesu, meie vaipu, meie värve ja lakke, mida me kasutame oma kodus ja töökohtadel. Ja vanasti oligi selline mõiste, et büroohaigus, kui hakkasid tulema need uued materjalid, siis inimesed sellistes büroodes, modernsetes büroodes hakkasid lihtsalt haigestuma selle sünteetika suure kontsentratsiooni tõttu. Edasi ta toob kaitse ka emotsionaalne kaitse, intellektuaalne kaitse, oma väärtuste kaitse, oma maailmavaate kaitse, mis koosneb siis meie põhiuskumustest. Et ka seda me peaksime õppima ja harjutama. Ja näiteks oma laste kaitsmine selliste nii-öelda halbade multifilmide ja raamatute eest, mis väärastavad neid ja viivad kõrvale sellisest loomulikust arengust. Ja muidugi seesama viiruskaitse, tähendab elektromagnetkiirguskaitse, mis me teame, et ka kui see tuleb väikestes doosides, see nagu kumuleerub ja lõpuks siis ilmneb erinevate haigustena. Nii et selleks on meil siis tõesti olemas nüüd ka täiendatud variant juba neutroonikust, mis on siis ilmselt maailma üks tunnustatumaid kiirguskaitseid elektromagnetiriistadele, mõõdetud siis 7 erineva meetodiga, teadusliku meetodiga ja võitnud ka juba oma algusaegadel mitmed rahvusvahelisi nii-öelda konkursse ja festivale vastavates kategooriates. Mina olen seda juba ka siin palju aastaid kasutanud ja võib-olla tulemus on see, et ma olen palju arvutis, aga arvuti ei väsita mind, nii nagu ma mäletan siin palju aega enne seda. Nii et see on kindlasti üks elementaarsemaid asju, mida me saame koralliklubist endale soetada ja oma ekraanidele ja mobiilidele ja iPodidele ja ka ruuteritele mujale panna. Ja muidugi antioksüdantne kaitse, selleks on siis olemas antioksüdandid. Koralliklubi nomenklatuuris on siis maailma üks võimsamaid antioksüdante ruumala ühiku kohta, see on siis H-500.
ma isegi ei tea praegu, kas mikrohüdriin, selle eelkäija, mis on umbes sama, on praegu ka meie menüüs või ei ole. Igatahes on kahe teadlase elutöö tulemusena nad lõid siis sellise loodusliku kapsli ränidioksiidist, mis siis vette asetades hakkab tohutult tootma siis vesinikuaatomi põhjalt elektrone, vesiniku anoode ja sellega siis saavutatakse nii-öelda ka looduslik maailmarekord. Looduslik maailmarekord veelaengu puhul on teatavasti -750 millivolti. See on siis kuskil seal Tiibetis mingisugune järv, kuhu suubuvad need liustikuveed, mis on hästi kõrge laenguga. No tuletan meelde, et täiskasvanud inimese kehavedelike ja rakkude laeng on umbes -70 millivolti. Nii et see H-500, ma olen lugenud täpsemalt ka, ta annab ühe klaasi vee kohta laengu tõusu üle -900 millivoldi. Ütleme, sest tavaline vesi on surnud vesi, ütleme seal +100, +200, +300, lahutada -900, me saame, eks ole ju, -500 ja rohkem. Aga see ei ole praegu selle toote tutvustamiseks, meil on ka teisi antioksüdante, orgaanilisi, mitmeid, mida me saame kasutada selleks. Nüüd teine samm sellises loogilises järjekorras. Esimesena me peame ennast kõigepealt ära kaitsma kahjumõjudes, sest muidu ka kõik järgmised sammud saavad nagu summutatud või kahjustatud, eks ole ju. Et kõigepealt me loome endale sellise tervisliku eluümbruse, nii interjööri, toidu, joogi, kiirguskeskkonna ja nii edasi. Mina näiteks elan siin, mobiilimast on paari kilomeetri kaugusel, eks ole. Ruuter on siis selline, kus saab wifi't sisse ja välja lülitada ja mul on ainult juhtme peal. Ja antenn on ka väljas veel, nii et isegi antenn pole mul siin juures. Et see on kõige kiirgusvaesem piirkond, kus ma viimaste aastakümnete jooksul olen üldse elanud. Ja see on väljendunud ka mitmete selliste sümptomide kadudes. Lihtsalt kaovad ära mingid sellised kerged nii-öelda nähtused, tervise väiksed häired, ilma et ma oleks pidanud selleks midagi erilist tegema. Muidugi värske õhk ja kõik see, aga mul tundub, et see, ma ei ole siin muidugi mõõtnud nüüd seda kiirust, kuigi mul on selline aparaat ka, aga ma tunnen ennast siin selles mõttes hästi. Teine samm on siis puhastumine, nii et kui me ikkagi oleme millegagi saastunud ja seda ikka paratamatult juhtub nii läbi toidu, läbi õhu, läbi vee, isegi kui me seda ei tea. Ja selleks me peaksimegi siis regulaarselt puhastuma. See on nii-öelda profülaktiline puhastumine. Ja puhastuda on meil põhiliselt siis kahest asjast. Üks on siis toksiinid, endotoksiinid, eksotoksiinid, mida organism ise toodab, mida ei suuda eritada, mis väljast tulevad, eks ole, ja teiselt poolt parasiidid. Alates siis nendest patogeensetest mikroorganismidest kuni siis, ma ei tea, 12,5 meetrise paelussin, eks ole. Solkmed on seal, askariidid on seal vahepeal, mis tulevad koerte kaudu meile. Nii et kui meil on koduloomad, siin kassid, koerad, siis meie saastatus helmintidega, nuviussidega on tunduvalt kõrgem kui muidu. Ja seetõttu me võtamegi siis need kibedaid taimi lihtsalt. Nüüd on loodud meil ka tervisepaketid, kus need komponendid on väga hästi üksteisega nagu harmoniseeritud, nad võimendavad, nad toetavad üksteist. Ja seetõttu nende efekt on palju suurem kui võib-olla varem, kus me ise panime neid erinevatest toodetest kokku. Koralliklubi eelis Olga Butakova väitel on ka see, et meil on olnud ja on ka täna tohutu valik erinevaid GMP kvaliteedimärgiga bioaktiivseid toidulisandeid, millest siis arstid ja teised terviseteadlased on kokku pannud väga erinevaid kompleksprogramme, sadu erinevaid kompleksprogramme. Nii.
Noh, puhastama me peame eeskätt, eks ole, rakku, aga enne kui me rakuni jõuame, me puhastame ära oma rakkude vahelise vedeliku, mis paljudel on nagu mingisugune solgineeva, eks ole. Ja siuke väide, et kui me joome korallivett siin igapäevaselt 1,5 liitrit, et siis kuskil 3 kuuga peaks nagu selle rakkude vahelise vedeliku nagu ära ümber vahetama ja ära puhastama. Ja edasi sellega me kaitseme ka rakke ja kui me puhastame, siis puhastame, kui rakud on ka juba toksiinidest nii-öelda saastatud, siis me puhastame ka rakke. Et meie radikaalsemad üldpuhastusprogrammid siin Colovada Plus, nad on selles mõttes universaalsed, et nad puhastavad kõik, mis ette juhtub. Ja on ka mõneti antiparasitaarse toimega. Ja meie uued paketid siin Parashield ja Parashield Plus, me teame, et nad on ühtaegu ka detox toimega, nii et sageli, kui me isegi ei taha kohe teha eraldi antiparasitaarset eraldi, siis detox programmi me võime võtta selle nagu algatuseks. Aga kõige esmane puhastus, puhastuda on meil siis vees ja rasvlahustuvatest toksiinidest, mis jagunevad umbes siis 80-20 ja kõige loomulikum vees lahustuvatest toksiinidest puhastumise vaheng ongi seesama korallivesi, mille pulber töötab ka sellise võimsa vee puhastina väikese Brita kannuna. Ta on võimsam sorbent kui aktiivsüsi näiteks. Ja Jaapanis valmistatakse küll mitte meie firma poolt ka siis veefiltreid veepuhastusseadmetele. Ja meie eritusorganid, me teame, mille kaudu me need toksiine nagu eritame, on siis kopsud, eks ole, sool, neerud ja kui need toime ei tule, siis nahk. Kui meil tekivad nahahaigused, olgu siis ajutisemad või kroonilisemad, siis nahk tuleb meil appi, me oleme mürke täis, allergiad, igasugused erinevad kroonilised nahahaigused, sel juhul on siis puhastuse nõue või kutse on eriti nagu intensiivne. Ja nagu ma ütlesin, meil on siis, ma lisan veel, meil on leebem detox programm 2 variandis, kitsamas ja laiemas ja on radikaalsem, kus on siis ka siiamaani see 4-päevane paast samuti sees. Ja mis on tõesti aastakümned siin töötanud, see on üks väheseid detox-programme, kus on ka savibaas sees maailmas ja tulemused on olnud hiilgavad. Tähendab, inimesed on selle 13 päevaga, 14 päevaga, saavutanud mingisuguse noorusaja puhtus oma kehas, mida nad polnud võib-olla aastakümned kogenud ja muidugi ka hästi võimas kaalulangetus, kuna mõnes inimeses võib toksiine olla seal 10 kilosid. Ja need on need asjad, mis ei taastu. Rasv võib taastuda ja ma ei tea, veetursed võivad taastuda, kui me valesti jätkame, aga ütleme, kui me vähegi nüüd reguleerime oma toitumist ja muid asju, siis me sellist mürgi koormust vähendame ja see kaal selle mürkide arvel nüüd enam uuesti ei tule tagasi. Butakova ütleb siin väga huvitava asja nüüd jällegi selles üle aasta tagasi, et üks kord kvartalis me võiksime teha detoksi siis 10 päeva iga kvartal. Üks kord nädalas võiksime teha 1 päeva ja üks kord poole aasta tagant võiksime teha siis sellise radikaalsema üldpuhastuse, milleks on meil siis Colovada. Eritusorganite all ma unustasin nimetada ka neerud loomulikult, jah.
sest maks on rohkem selline filter, maksa poolt kinni peetud, verest kinni püütud. Toksiinid lähevad teatavasti sapphapetena siis suolda ja erituvad sealt kaudu läbi sapipõhja. Nii, see oli siis teine samm, et sellises järjekorras. Kõigepealt siis kaitseme ennast, loome sellise tervisliku keskkonna, seejärel puhastame sellest, mis meil on sisse kogunenud juba ja jätkame seda ka profülaktiliselt hiljem. Ja kolmas samm ongi toit. Siin on teada, et milline toit, et maailmas on üle 300 erineva dieedi ja toidust meil on saada kahte asja. Esiteks energia glükoosina, mis siis mitokondrites töötatakse ümber millekski laengulisemaks. Ma ei ole siiamaani saanud selgust, kas see, mida mitokondrid ATF-ina toodavad, et kas see on juba otseselt elekter või ei ole see. Sest me oleme, nagu me vaatasime, elektrilised olendid, meil on rakupinge, meil on kehavedelikud laetud ja nii edasi. Ja teiseks toidust me saame toitaineid. Ja nüüd selgub, et on olemas Olga Butakova järgi siis 47 asendamatut toitainet. Mitte toiduainet, vaid toitainet. Sest toiduainet koosnevad toitainetest. Ja ta toob siin sellised arvud siis selles viimatises mainitud loengus 7 asendamatut amiinohapet, mitte 8, nagu me seni teadsime, või 8–9, vaid 7. Siis on seal 19 vitamiini. Kuidas? On kuulda, jah? Halloo? Kas kõik on kuulda hästi? Küll kuulda. Kuidas? On küll kuulda. Väga hea. 19 vitamiini, 20 mineraalainet ja 3 siis polükülastamata rasvhapet. Pluss veel ta asendamatutena nimetab siis eraldi glükoosi ja vee. Ja nüüd ongi niimoodi, et rääkides meie toitumisest, et kui me võtame selle tavatoidu, jaapanlased on uurinud, et saada kätte need asendamatud ained, mida organism ise ei tooda, on vaja vähemalt 30 toiduainet, terviklikku, ilmselt ka mahedat, õigesti töödeldud ja värskelt söödavat toiduainet. Ka siis, kui me kuumtöötleme, sööme värskelt, eks ju. Et me ei valmista suppi, ma ei tea, 5 päevaks, et iga kord kuumutame seal üles uuesti või siis jupikaupa, vaid me valmistame näiteks 1 korraks või 2 korraks äärmisel juhul. Ja võtta, et seda kokku saada, seda 30 toiduainet, see võib minna väga tülikaks ja kalliks. Kui me tahame mahetoodete peal elada, nagu mina viimased aastad olen siin elanud, suurem osa olid mahetooted, mida ma biomarketist ostsin, lihtsalt see oli mul lähedal. Ja siin tulevadki nüüd appi bioaktiivsed toidulisandid, mis on hästi käepärased. Me teame, et vastav teadus on tormiliselt arenenud, on avastatud järjest bioomastatavamaid vorme, eriti mineraalainetele. Ja seetõttu need on mugav kasutada, nad ei ole kallid, need saab igale poole kaasa võtta. Ja me saame alati analüüsida. Me umbes ka teame muidugi, millest meil põhiliselt puudus on, aga me saame alati kindlasti teha ka konkreetseid analüüse, mida siis Olga Butakovaga oma... Kas kellelgi on nüüd mikrofon sees, et mingi kolin tuleb sealt kuskilt?
et palun võtke mikrofon välja. Noh, näiteks mõned näited toob, et noh, kui meil pole tsinki, eks ole, mis on ilmselt kõige polüfunktsionaalsem mikroelement, mikro või makro, ütleme, mineraalaine üldse, võisteldes siis seleeniga, eks ole, mida meil on pinnases väga vähestes kohtades, ka Eestis mitte. Et kui me ei saa piisavalt seleeni, noh, meil on vähirisk on palju kõrgem, eks ole. Kui meil ei ole rauda, siis on aneemia ja nii edasi. Ja ta toob ühe näite nüüd möödunud aastases loengus, kus terve müriaad sümptomeid, mis on tingitud tsingi puudusest, lihtsalt kaob. Nii kui me hakkame tsinki võtma, koralliklubis on väga hea tsink, väga hästi omastatavas vormis. Ja lihtsalt kaovad need sümptomid. Ainult ühe toitaine abil. Siis ta toob veel mingi teise toitaine seal, eks ole, ka terve müriaad sümptomeid. Noh, sümptomeid on üldse siin loetatakse, ma ei tea, 100 erinevad, eks ole, meditsiinis. Ja juba 2 sellise võimsa mõjuga, toitaine mõjul 10, võib-olla ka 100 sümptomit lihtsalt kaob, eks ole. Et neid oli väga palju selles nimekirjas. Milline on siis õige toit? Et see on see, mis meile vaistlikult meeldib. Ta toob näite, et inimesed, kes tahavad tohutult soolast, kellel ei ole erilist terviseteadlikkust, võib olla selle põhjuseks hoopis see, et nende kehavedelikud on happelised. Meie kehavedelike pH peaks olema keskmiselt 7,4, ütleme, rakkude vaheline vedelik lümf ja siis lümf võib-olla vähem, sest seal on igas saasta sees, aga veri ja rakkude vaheline vedelik 7,4, mis on siis nõrgalt leelisena. Ja naatriumkloriid sellisena on tavainimesele kõige lihtsam viis, vaistlik viis neutraliseerida, kui see pH on läinud allapoole happelisema suunas. Et see ei pruugi olla selline halvas mõttes soolasõltuvus ja lapsed on selles mõttes väga vaistlikud, nad teatud asju lihtsalt söö ja teatud asju nad lihtsalt küsivad. Sageli nad söövad väga imelikke asju. Vot miks koer sööb oma sitta, eks ole, öeldakse, et kui koer sööb mingit toitu, kus ei ole ensüüme ja tema enda ensüümid enam ei kanna välja, nagu inimeselgi sageli kuumtöödeldud toidu puhul, siis ta saab need ensüümid kätte seal oma enda roojast, mida ta sööb uuesti sisse, sest sinna on organism kuskilt need leidnud. Ja ta saab neid uuesti nagu kasutada. Teiseks, see on õigesti valmistatud. Ja seda süüakse värskena, nagu ma mainisin, olgu ta siis toortoit või kuumtöödeldud toit. Nii et usaldagem oma vaistu, kui see vähegi on. Muidugi ma ei räägi siin mingitest nõiaringidest, mida tekitab siis suhkur näiteks, mida tekitab kaseiin, piimavalk ja mida tekitab gluteen, teraviljavalk. Need kaseiin ja gluteen sobivad hästi aju opioidsetesse, ajurakkude opioidsetesse retseptoritesse ja tekitavad narkootilise sõltuvuse. Ja inimene sööb seda kohukest või muud sellist lihtsalt andmata endale aru. Teinekord tellivad sellised toitained muidugi ka parasiidid, mis meil on. Eriti õhtuti näiteks, kui on tohutu magus isu, siis võib arvata, et Candida tahab oma portsu kätte saada. Ja kui me selle asemel anname talle mingit kibedat teed ja viskame talle nii-öelda näkku, siis ta ajapikku lihtsalt tõmbab tagasi, kui ta on nii-öelda üle kasvanud, soolest välja pääsenud, jah? Üle terve keha laiali ja seal võrgustunud. Sooles 20% mikrobiomist ongi Candidad, ongi seal selleks, et mingid saaste, elektromagnetkiirust ja muud sellist neutraliseerida.
ja teda hoitakse kontrolli all ülejäänud mikrofloora poolt, aga kui ta üle kasvab, kui me sööme siin näiteks termofiilse pärmiga kergitatud leiba, mis on enamus leivatooted meil, mitte tavalise juuretisega, vaid selle pärmiga, siis me aitame kaasa sellele Candida ülekasvule. Ja nüüd, kui me vaatleme neljandat sammu, mis imelik küll ei olegi vesi, vaid neljas samm on liikumine. Ja Butakova ütleb, et liikumine on ühtaegu nii toitumine kui ka puhastumine, sest ainevahetus kiireneb. Me omastame rohkem kiiremini, kergemini toitaineid, sest veri läheb rohkem käima, mis kannab seda laiali ja rakud kergemini, kiiremini eritavad laguaineid. Et need naatriumi, kaaliumi pumbad, mida meie pentokan siin, aktiveerib ja annab tõelise energialaksu sellega inimestel, mida meil praegu tootena vist hetkel ei ole, aga tuleb jälle. Ta on kaaliumi põhine, kuna me naatriumi liiga palju siiski saame, siis me nagu saame 3 ühes nii-öelda. Ja Butakova nimetab liikumist, et selle põhimõtteks on mikrotsirkulatsioon või põhiprotsess, mis toimub mikrotsirkulatsioon, kus veri voolab nii-öelda kapillaarideni välja. Tavaliselt meil suur osa kapillaare liikumisvaeguse puhul on ummistunud lihtsalt, et hapnik ei pääse enam kudedesse ja rakkudesse piisaval määral. Ja liikumine nüüd sellise tervisliku kehakultuuri mõttes, kuna ma ise olen sellega tegelenud aastaid, mul on oma see väe- ja mõnuvõimlus, mida ma olen siin kuni koroona jamani, mul olid grupid siin ja enne seda ka 7 aastat Sparta klubis ma tegin eakatele. Et see on midagi niivõrd mõnusat, kus ma siis otsisin üle maailma kokku need kõige mõnusamad harjutused igalt poolt tähendab. Ja neid ka täiustasin vajadusel ja kergendasin edasi, nii et ka eakad inimesed, mul oli seal ka üle 90 aastaseid, said neid asju teha rahulikult, kui nad vähegi liikusid. Et see ei olnud mingi ravivõimlemine, aga ja see on nüüd selline mõnukeskne, ehk ta on aeroobne, ta ei ole anaeroobne tähendab ja Butakova ka väga teravalt kritiseerib sellist anaeroobset sporti. Et me teame, et kui meil tekib hapnikupuudus, kui me liigume, muidugi me kergitame seda ja tippsport selle peale mängib, et kergitab seda anaeroobset lage nii-öelda järjest kõrgemale hapnikuga varustatus paraneb treeningute käigus, kuid lõpuks need inimesed, paljud neist lihtsalt invaliidistuvad. Tõsi, koralliklubi on nüüd ammu juba välja pakkunud ka oma toitaine ja muud sellised programmid, mis siis aitavad säästa ka tippsportlaste tervist. Alates H500 protiivitist ja erinevatest siis mineraalainetest ja vitamiinidest. Et need programmid on olemas, neid on kasutatud ja väga edukalt kasutatud. Aga lihtsalt selline anaeroobne liikumine, mida mina ka varemalt ma mäletan noorest peast teadmatuses nagu harrastasin, et pärast oli ikka üsna sant olla, ausalt öelda, sest see hapestab ära meie organismi, meie kehavedelikud. See tõmbab alla meie immuunsüsteemi ja see kiirendab meie vananemist. Happeline keskkond kiirendab meie vananemist, ta tähendab nii nagu stresski, hapunägu, eks ole. Ta ütleb, et hapunäoga inimestel on isegi väga raske naeratada. Et see ei tule lihtsalt välja. Ja kõik need nüüd 4 komponenti. Ma tahan veel öelda selle väe- ja mõnuvõimluse kohta, et need on sellised harjutused, mida sa tahadki jääda tegema.
et nad osa neist otseselt käivitavad ka kehaenergiat ja selle praktika eesmärk on saavutada kehas olenemata vanusest, rõhutan, puhtus, kergus ja magusus. Ma olen teinud ka taoistlikke praktikaid Mantak Chia järgi ja temal on selline mõiste nagu leebe orgastilisus. Keha on leebelt orgastiline 24 tundi ööpäevas. Keha on magus, nektar voolab ja vot sellise väe ja mõnu võimlusega, milles on ka palju harjutusi Qigunist ja Tai Chi'st ja Hatha joogast loomulikult, et seal on erinevad harjutuse tüübid, on aeroobik, on staatilised venitused, on rasked hoidmised, mis panevad käima kehaenergiat, on nii-öelda intervalltreeningud, kus me paneme kiirlihased käima ka natuke aeroobse piiri peal juba, mis muutuvad samuti energeetiliseks, enesemassaažid, rühmamassaažid ja nii edasi. Nii et kogu ida minu arusaamas on harrastanud tervislikku kehakultuuri kuni teatud ülivõimeteni välja võitluskunstides või kas või need samad Shaolini kloostri mungad, eks ole. Ja siin hiljuti oli nüüd Ameerika selles staaride konkursil, kus taekwondo meistrid siis demonstreerisid, ma võin saata selle lingi pärast, oma võimeid nende lauakeste purustamisel erinevatel mis tahes kõrgustel nii-öelda. Hämmastav akrobaatilisus ja selline täpsus ja kindlus. Nii et ja lääs samal ajal on alates siis olümpiamängudest juba harrastanud sellist enese vigastamist ja enese väljakurnamist. Et tippsportlastest on saanud lihtsalt massikultuuri gladiaatorid, kes toovad ennast sageli eneseteadmata ohvriks. Kuid ilmselt ka seda on nüüd võimalik, kui me saame siiski piisavalt toitaineid, higiga ju tohutult mineraale eritub ja nende puudus on eriti suur, nii et kui me loome sellise programmi ka valgupuudus ja nii edasi. Meil on üks maailma parimaid valgu aminohapete preparaate, mille anaboolne omastatavus oli vist 99%, tähendab kõik läheb uute rakkude ülesehitamiseks, mitte energiaks. Sest see osa valgust, mis läheb energiaks, see tekitab ka happelisi kõrvalprodukte. Igasugust ammoniaaki ja kusihapet ja mida kõike veel, eks ole. Ja hapestab meie organismi, nii et paljudel inimestel on ka aminohappe puudus, eeskätt siis asendamatute aminohapete osas. Aga ma ei lähe siin jälle eraldi toote tutvust. Meil on umbes 10 toodet, mis on ilmselt maailma parimad ja millel ei ole maailmaturul erilisi konkurente. Nii et need kõik 4 sammu nüüd nad tegelikult nagu tingivad üksteist või sõltuvad üksteisest. Et Butakova ütleb, et kui meil et toit ilma kaitse ja liikumiseta, ta kaotab oma efekti. Ta läheb nagu raisku, ta summutatakse ära, eks ole, ta ei omastu või jällegi kaitse ilma toitainete ja puhastumiseta jällegi pole tõhus ja nii edasi, et nad nagu moodustavad sellise ühe terviku. Ja eraldi ütleme siia ikkagi juurde nüüd ka vee. Et mis on meil olnud siis põhileivanumber, see on siis Jaapani siseselt mõned firmad ka seda müüvad. Kui me käisime Jaapanis, siis seal käisime Okinawa saartel ja käisime ka selles väikeettevõttes, mis seda koralliliiva siis meile nagu toodab ja seal lihtsalt valitsus jagab välja need ookeanis need koralliliivaalad, kui üks neist on ammendatud, seal ei ole elusaid koralle, seal on lagunenud, liivaks lagunenud, siis antakse järgmine, eks ole, ja niimoodi, ma ei tea, mitu aastat nad siis ühes piirkonnas on. Et seal on veel mõned firmad, mis toodavad siis siseturul, aga väidetamisi Rahvusvaheline koralliklubi, siis tal on õigus siis üle maailma seda turustada.
et maailmas on kuskil 2000 liiki koralle ja väidetame just see liik, mis on nüüd Okinawa saartel, mis on korallrahud tegelikult, seal on vist üle 100 saare, on selline hästi bioomastatav, tähendab vesi inimese jaoks. Inimesed on seal ka hästi pika elueaga, ühel saarel vist oli isegi 95–100 aastat oli keskmine eluiga, et teistel siis seal, meestel, naistel on seal vahe, eks ju. Ja muidugi nad elavad hästi looduslikku elu ka. Selle kohta nüüd eesti keeles üks raamat ilmunud ja filme on tehtud ja nii edasi. Et üks huvitavaid kõrgeealisi piirkondi, lisaks mägipiirkondadele siis maailmas on seal. Ja mida korallivesi teeb, ta aitab meil ette ära seedida vett, mida me muidu joome. Tavalist kraanivett, kui me võtame, eks ole, siis väidetamisi 80% meie energiast kulub selle vee kohandamisele või ära seedimisele. Ja esimene asi ongi, et see vesi peab olema leelisena. Ma ise kunagi mõõtsin, see nüüd oleneb jällegi vist leiukohtadesse võib muutuda see näitaja pH mõõdikuga, et ta andis nagu 1,5 liitri peal üks pakik andis pH-ks 8,5, mis on selline üle keskmise leelisus. Nii et see on teatud varuga siis ja seesama need leelisesed veed, mis meil siin müüakse, seal on vist isegi üle 9, sest leelisust on võimalik pudelisse panna üsna pikaks ajaks. Teine näite on struktureeritus, tähendab koralliliiv väidetamisi struktureerib, et muudab nad veeklassid korrapärasteks kujunditeks, mis koosnevad siis minu andmetel kas 2 või 3 veemolekulist, mida siis külmutades näeb, kui ilusaid selliseid lumehelbekesi. Ma saan aru Emoto katsete põhjal. Kolmas on siis muidugi, või esimene ongi füüsilis-keemiline puhtus, tähendab korallivesi annab sellise leebe mineraalsuse, ta ei muuda vett liiga mineraalseks, liiga karedaks. Neljandaks on siis, ta madaldab vee pindpinevust. Tavavesi on 73 tüüni sentimeetri kohta, minu tea on see õige ühik ja kehavederikud olid vist 45 või 43, ma siin vaatan korra oma spikrit. Jah, 75 ja 43. Korallivesi nüüd ei vii muidugi 43-ni, selleks on eraldi veel vahendeid olnud meil, aga ta madaldab vähemalt 10-15 ühiku võrra seda. Muidu see vesi põrkab lihtsalt rakust tagasi, ta ei pääse nii kergelt sisse, teda tuleb eraldi töödelda organismi poolt ja kulutada energiat selleks. Ja lõpuks muidugi veelaeng. Siin on jällegi erinevates kooslustes on olnud erinevaid efekte, kuid selge on, et korallipulber, korallivesi kasvatab laengut. Kas ta nüüd alati selle miinusesse viib, see oleneb lähtevee laengust, sest nagu ma ütlesin, meie pudeli ja kraaniveed on surnud veed, nad on nagu vabad radikaalid, seal +100, +200, +300. Ja need ongi põhilised sellised viis omadust me siin saime. Ja ta on raviva toimega, tähendab, et kui me hakkame teda jooma, siis ta puhastab meid. Ta on ka osa meie detoksist, siis, mis viib välja vees lahustunud toksiine. Aga ta ka näiteks hakkab leevendama meie liigese sümptomeid, kui meil on seal mingid valud tänu jälle nendele omadustele. Ta hakkab viima alla meie kaalu. Ja vesi üldse, kui selline, ta hakkab kaotama selliseid kohalikke sümptomeid, ütleme, et see on see piirkond siis kehas, mis karjub vee järele, nagu see tuntud Iraani teadlane kirjutas ka eesti keeles ilmunud raamatus, et stenokardia näiteks, koliit, peavalud, migreenini välja, eks ole, mingisugused alaseljavalud, need kõik võivad olla veepuudusest. Nii kui me hakkame korralikult vett jooma ja just korralikku vett, sest kui me joome sellist vett, mida organism ei suuda ära seedida, siis ta kogub seda igaks juhuks tursetesse, inimene tursub üles lihtsalt.
et vett ei saa kätte, ei suuda ära, ei ole energiat nii palju. No. Kõik muu on ka võib-olla nii saastatud, et ei ole kuskilt võtta, et igaks juhuksid. Nii kui me hakkame korralikult vett jooma, tursed kaovad. Just sellist korralikumat vett. Nii, mis ma veel tahan öelda täna, mida Butakova rõhutab, kes on töötanud siis 40 aastat arstina ja 20 aastat sealhulgas siis kokku puutunud koralliklubi toodetega. Et terve inimene, kes on terve inimene? Terve inimene omab füüsilist lõputut töövõimet. See on väga huvitav, et ta on nagu väsimatu. Loomulikult kuskilt tuleb ka loomulik väsimus, aga kui ta niimoodi paraja tempoga aeroobselt töötab, mul siin naine mõnikord imestab, et ma siin hommikust õhtuni mõnikord teen oma käsitööd nii-öelda, et kas ma nagu ära ei väsi. No. Teiseks, selline muidugi psüühiline seisukord, rõõmus, positiivne, heatahtlik, intellektuaalselt arenev, intelligentne, adekvaatne olukordades ja pluss siis vaimseid väärtusi omav ka oma lähisuhetes, peres, maailmas. Ja ta rõhutab, et nüüd pärast seda COVID-i nii-öelda aktsiooni siin on praktiliselt meditsiin kokku kukutatud ja seetõttu palju rohkem kui varem on nüüd tervis inimese enda kätes. Ja siin ongi nüüd 3 astet, et kas me nüüd kasutame, lähme arsti juurde, arst teeb meid terveks. Ta ütleb ka, et kuskil 5000 ravimit on, ta tunneb neid kõiki arstina, ta saab neid kasutada, kui vaja, mõnikord ka kasutab. Aga et kui tuleb uusi ravimeid, siis nad on järjest hullemate kõrvalmõjudega. Toob siin näite ka paratsetamoolist näiteks, et see võib viia ka koomaseisundini. See nii-öelda suht nagu süütu ravim, eks ole, valuvaigisti või mis ta siin kõik on. Ja ma ütleks veel juurde, et see inimene on ka väga vitaalne. Ja Hiina süsteemi järgi see vitaalsus toob kaasa ka teatud sellise loomingulisuse. Muidugi vitaalsus ehk elujõu all on omakorda seksuaalenergia, mille siis kultiveerimine võimaldab meil vitaalsust tõsta. See on eraldi teema mul niikuinii olnud. Ja üldse mul tundub, et ma tahaks teha varsti mingisuguse kursuse umbes teemal, et kuidas 30 päevaga tõsta oma energiat 2 korda. Et ma olen siin mõningaid materjale nagu läbi töötanud ja lugenud. Nagu Butakovagi ütleb, et toit annab meile energiat ja annab meile siis toitaineid. Aga energiat me saame ka muudel viisidel. Mõnedes loengutes Butakova väga rõhutab õiget unerežiimi. Kuidas, millal õigesti nii-öelda välja puhata, eks ole. Väga tähtis on see, kuidas me võtame päikest. Väga tähtis on karastumine, väga tähtis on hingamine. Alates sellest, et me harjutame ikkagi ka alla kõhtu hingama, eks ole. Ma toon lihtsalt ühe näite, sellega me päästame nii-öelda korraga 3 organite süsteemi 12, kui me õpime alla kõhtu hingama. Kuni see lõpuks muutub nii automaatseks, et see toimub ka magades. Sest et see kõige suurem diafragma, ta masseerib meie kõhuorganeid, parandades meie seedimist, seederundkond, eks ole. Teiseks ta käivitab meie parasümpaatilise närvisüsteemi, ta rahustab meid, see on kesknärvisüsteem. Ja kolmandaks ta on meie kõige suurem lümfipump, mis aitab lümfil tulla alt üles, eks ole, nii-öelda vastu gravitatsiooni. Et see on veel üks, võiks öelda, puhastussüsteem. Ühe ainsa sellise väikese asjaga. Ja kui inimene on endast väljas, siis ikka öeldakse, et hinga sügavalt, eks ju. Aga ei täpsustata, mis tähendab hinga sügavalt. See tähendab, et sa hingad alla kõhtu. Ja sealt niimoodi ülespoole ka. Sa ei hinga täis kopsuga, sa ei tee joogide täishingamist, aga sa alustad alt kõhust. Ja taoistlikud meistrid hingavad ka niimoodi, aga nad hingavad hästi aeglast, hästi peenelt.
ja selline peen hingamine on tegelikult tohutult nauditav, kui me teeme näiteks südame hingamist, kus me läbi ninasõõrmete siit tunneme, kuidas peene joana see praana liigub siia käbinäärmisse mujal, eks ole, ja see muutub niivõrd magusaks. Samal ajal keskendudes võib-olla ka südamele siin varieerida. Ma olen seda enda jaoks nagu varieerinud. Et kui ma tahan tõelist sellist õndsust saada, siis ma istun lihtsalt maha, panen silmad kinni ja hingan seda või ma olen päikse kätte ja läbi silmalaugude lihtsalt lasen seda kuldset valgust tulla, samal ajal hingan, eks ole, seda sisse. See on silmade jaoks tohutu raviv silmade toitmine. Nii, kas on küsimusi? Tere, kas küsida? Jah. Küsimus on kõrgvererõhu kohta. Et lihtsalt ma juba lugesin või kuulsin ka kuskil jäi kõrva, et jah, et see vee joomine või see kõrgvererõhk pidi, ma ei tea, millest ta tingitud nüüd oli, aga ühesõnaga ta ongi nagu mingisugustes, et ma ei tea, ma tahan selle kohta rohkem teada, et mul on endal lihtsalt tekkinud viimasel ajal, ma olen 52-aastane naisterahvas ja mul on muidugi peale selle on mul tohutult igasuguseid teisi tervisehäireid, aga täna äratas mind see kõrgvererõhk üles ja ma ei osanud ikka selle midagi reageerida muud moodi, kui ma võtsin lihtsalt kiiresti tableti sisse, aga ma tean, et tabletid on kõik, eks ole, muudavad appeliseks ja on väga nagu, ütleme, ma katsun ise nendest hoiduda, aga ma ei ole veel suutnud, ei ole jõudnud sinna, nii et ma olen jäänud nagu sinna kinni. Kellelgi on veel vist. Tähendab üks asi, mida korallivesi ka teeb, ta alandab vererõhku ja siin tekib probleeme nendel, kellel on madal vererõhk. Siin Agnes võib rääkida, kuidas tema harjutas ennast sellega ära. Minul on ka madal vererõhk, aga mul ei ole sellega mingit probleemi olnud. Aga kõrget vererõhkud hakkab alla kiskuma, sest et üks põhjus ongi see sama veevaegus, et veri on paks ja siis pannakse igast verevedeldajad, aga hakates korallivett jooma, ma ei tea, kui palju seda, kui süsteemselt oled seda juba teinud ja millised on tulemused, aga tulemused... Vähest aega veel, et ma ühe kotikese jõin ära, siis kohe kinkisin oma lastele ülejäänud ja tähendab, nüüd teist manustan, nagu ütleme, iga päev teen endale 1,5 liitrit vett ja rohkemgi, et mu kehakaal on tegelikult üle 100 juba ja jah, tean, et ma pean seda päris palju jooma, seda vett ja ma olen harjutanud ennast vett tegelikult tarbima, ma olen siiani kogu aeg lihtsalt filtreeritud vett tarbinud või tavalist kraanivett, aga nüüd see korallivesi, ütleme, jõudis minu juurde tagasi 25-aastase aasta järel, eks ole, et suure ringiga tagasi ja mul on praegu tõesti see, et mul on elu küsimus, et kas ma jätkan vanamoodi või ma hakkan enda tervisega tugevamalt tegutsema. No vot, see ongi see sama asi, et lühim tee ongi siis süsteemne ja teiseks teadvustatud. Ma mäletan ühel Moskva foorumil inimene tuli lavale, rääkis, et tal olid väiksed lapsed ja siis ta mingid haigused ja vaevused olid tal seal ja võib-olla lastel ka ja siis ta nagu algul proovis siis igasugused loodusravimeid lihtsalt, et neid on ka siin mingi, ma ei tea, mingi arv siin Butakova toob need ravimtaimi ja värke. Aga alles, kui ta jõudis klubisse ja sai selle süsteemse lähenemise, siis ta alles hakkas tundma ennast kindlalt. Ja Butakova rõhutab, et kontseptsioonil ja nendel vahenditel, mida me kasutame, peab alati olema tagajärg, resultaat, tulemus, edukogemus. Et kui me niisama paneme asju sisse, eks ole, ka siis, kui me teeme seda süsteemselt võib-olla, aga asjad ei ole sellel tasemel, et tulemusi on vähe või kohati üldse mitte. Samas on kõik need preparaadid, looduspreparaadid on väga individuaalsed. Mõnel annab kohe väga dramaatilise tulemuse, teisel võtab aega, eks ole, või ei tulegi nagu justkui ei tulegi, eks ole. Ja ega Butakova ütleb ka, et see toitumine näiteks ongi väga individuaalne.
ta uuris kõiki need 300 dieeti ja tal ei õnnestunud luua ühte universaalset dieeti, sest ta sai aru, et see on niivõrd individuaalne. Et kui inimene puhastab ennast ära, tema maitsed ja kõik see puhastab, siis ta hakkab vaistlikult tunnetama, mis talle sobib. Muidugi ta võib vaadata neid veregrupi dieete, paleodieeti ja teisi, eks ole, mida ma ise olen siin ka katsetanud. Aga lõpuks ikkagi tuleb see unikaalne oma dieet välja, mis annab parima tulemuse. Ja soovitan just nimelt hakata ka katsetama toidulisanditega. Me teame, millest meil on krooniline puudus peaaegu kõigil, eks ole, polükülastamata rasvhapetest, eks ole, teatud mineraalainetest, isegi C-vitamiinist ja nii edasi. Ja mis on selle liposoomse C-vitamiini eripära? No muidu meil C-vitamiin organism võtab 250 milligrammi päevas, suudab vastu võtta üle, viskab välja, lihtsalt laseb läbi. Aga see läheb otse, kui lastakse veeni, eks ole, ta läheb otse läbi rakumembraani, sest ta on rasvases kestas, läheb läbi selle rasvase rakumembraani, eks ole, ta püsib 2 korda kauem veres muudeks juhtudeks, paljudeks juhtudeks, antioksüdantsiteks juhtudeks. Ja ta saab võtta seega suuri koguseid, ilma et see kuidagi kahjustaks või tekitaks mingeid seedehäireid. Ja mõnikord on vaja võtta. Siin me teame, kuidas vähki siin ravitakse isegi seal kuni 200 grammi, eks ole, päevas pannakse veeni sulle ja nii edasi. Tulemused võivad olla suurepärased. Nii et proovige neid ja juhinduge ka oma juhendajast, kes on kogenum ja tema juhendajast sponsorist, kellel on võib-olla aastate pikkune kogemus paljude inimestega, paljude tulemustega. Et nii te saate nagu selles mõttes see süsteem on lollikindel. Meil on, palju siin oli neid, 1069 haigust on praegu teada, eks ole, meditsiinil. Meil on 200 diagnostika meetodid, muide Butakova algul lootis nende peale, ta õppis praktiliselt kõiki neid ja siis nägi, et ei, see ei anna ka nagu täpset tulemust. Meil on 1000 ravimtaime, eks ole, kui räägime loodusravist, 300 dieeti oli juba juttu. Meil on sümptomeid, on mingisugused, siin on ka tohutud arvud, eks ole, ja siis neid praegu ei leiagi. Meil on 5000 ravimit, eks ole. Ja. Nii et see on tohutu virvarr. Ja nüüd ta selle 20 aasta jooksul ta on leidnud sellise tõhusa lähenemise, mis eristab olulist ebaolulisest. Mis on kõige esimesed sammud, mis on lollikindlad sammud, ükskõik mis haigus meil on, ükskõik mis haigus meil on. Me alustame nendest 4-5 sammust. Ja vanasti meil öeldi, et kui me tegime ära antiparasitaarse programmi ja Kolovada, meil juba 70% kohati sümptomitest kadus, kui meil olid ka mingid kroonilised haigused. Meie immuunsüsteem, eks ole, tugevnes, me ei haigestunud enam nii tihti akuutsetesse haigustesse. Mina ei ole haige olnud, ma arvan nüüd juba välja arvatud 2 päeva, kui ma põetasin ühte gripihaiget, ja siis ma olin paar päeva. Ma ei tea, ligi 10 aastat ma ei ole päeva haige olnud. Sest kui mul hakkavad tulema sümptomid, ma võtan lihtsalt meie võrratuid looduslikke antibiootikume, eks ole. Eile andsime naabri naisele sipelkuhu koort, ta võttis mõned korrad juba ütles, et juba peaaegu terve, juba oleks õhu, eks ole, täna. Aga ta oli juba haigeks jäänud. Aga ma ei ole isegi haigeks jäänud, eks ole. Ma võtan kohe supilusikatäie koloidhõbedat ja 3 sipelkuhu koort, eks ole, kui vaja 1-2 pärast uuesti ja see kaob lihtsalt mõne tunniga, ongi kõik. Pole isegi vaja muid asju võtta, sealt C-vitamiine, T3-sid ja mida kõike veel, eks ole, kassiküüs ja mis meil on siin. Nii et esimene asi, mis meie koduapteegis peaks olema, need on meie antibiootikumid. Aitäh. Ja, palun. Siin ikka veel inimesi liitub. Jõuad lõpuks kohale. Paistab, et jah, mul see ajalimiit kehtib veel siin. Et ei ole nagu hoiatust tulnud. See on, ma muide ka lindistan selle kõik, nii et panen YouTube'i üles ja kindlasti panen ka koralliklubi siis nendesse gruppidesse.
Kas on veel küsimusi? Muide, Butakova õppis ka ajurveedat üsna põhjalikult. Ja. Väga huvitav asi ma leidsin praegu. Ta ütleb, et meie süda töötab umbes 3 miljardit korda, ta pumpab verd. No muidugi süda saab olla tugevam, tervem, haigem ja nii edasi, nõrgem, aga ütleme terve süda 3 miljardit korda. Ja kui me nüüd teeme sporti, kus meil on pidevalt selline kõrgendatud pulss, kus me kohutavalt, mina olin ka sihuke, ma tegin 7 tundi päevas trenni kunagi 4.–5. klassis ja ma pingutasin nii üle, et ma jäin puru haigeks ja kängu ja mis kõik oli, eks ole, sest ma olin nii andekas, minust taheti mingit maailmameistrit teha. Ja võt, kui me nüüd niimoodi kohutavalt paneme sellist eriti sihukest anaeroopset värki, et siis lihtsalt meie eluiga on lühike, nagu öeldud, hapestunu organismi eluiga on lühike. Ja muidugi tähtis polegi, mitte elule aastaid, vaid aastatesse elu, nagu öeldakse, et võib-olla mõni tõesti naudib seda ja elab lühikest aega, elab nagu täiega oma programmi järgi, nagu miks mitte. Aga ma tahan siia tuua juurde veel ühe väärtuse, see on vitaalne vananemine. See on eraldi teema, mis lõpuks lõpeb sellises, me ütleme eatuses Hiinas, jah. Et sa ei saa enam aru, kui vanas inimene siis on. Ja mida varem ta alustab nende praktikat, see noorem ta välja näeb. Kadi Helme on ka näidanud oma loengutes juba läänes inimesi, kellel on mingid ka leidnud oma seal dieedid ja värgid, kes on seal 90 aastased välja näevad nagu 30, eks ole, kes on väga varakult alustanud seda. Kuigi inimese eluiga on ääretult lühike praegu niikuinii, võrreldes, mis ta kunagi oli. 1000 inimest elasid 10 000 aastaid, eks ole, 1000 aastaid seejärel. Noa ajal elasid 800 aastat ja nii edasi. See ei ole müütika, ma arvan, see on pärimused räägivad sellest, Veda pärimused ja teised, kui vanad olid inimesed siis. Aga eatuse moment ongi, see on energeetiline moment, et minu kehas on minu nooruse ja minu lapsepõlve energia. Mu keha on magus, puhas ja kerge. See ei tähenda, et mul vahel võib olla ka mingeid sümptomeid, seda küll. Aga mul ei ole erilist võimalust mingisse kroonilisse haigusse haigestuda. Sest Hiina meditsiin ja ajurveeda meditsiin, eriti Hiina meditsiin, ta nagu 5 aastat ennetas seda sümptomi ilmumist. Tal olid sellised diagnostika ja profülaktika meetodid, mis ennetasid. 5 aastat oli haiguseni kogu aega. Inimesed olid nii kindlustatud, nii terved. Nii, kas hakkame lõpetama või? Et võtame siis kokku veel kord selle. Ma arvan, et mõndagi oli võib-olla teil siin uut. Et tõesti need 4 või 5 sammu, et alustame siis oma ümbritsevast keskkonnast ehk siis kaitse erinevate kahjumõjurite vastu, nii füüsikalist, keemiliste, emotsionaalsete, vaimsete kui ka siis bioloogiliste vastu. Ja seejärel kohe või paralleelselt sellega me puhastume. Nagu öeldakse meil ka, et kõigepealt teeme maksapuhastuse ära, et muidu kui me teeme üldpuhastuse ja makse eraldi intensiivselt, spetsiifiliselt ei puhasta, et siis nagu maksast uuesti võib ka sattuda verre toksiine. Me küll puhastame kõik muu ära, aga maks on üleni pungil ja viskab välja neid, nii kuidas jõuab, eks ju. Et selles mõttes koralliklubi praktikas siin mitmed tegijad on läinud nagu selle ja kuskil Butakova seda ka vist soovi. Jah, ma mäletan, kui ta käis siin loengutel, siis ta soovitas ka umbes niimoodi alustada maksast ja siis teha nagu üldisemalt. Enne teha maks, siis antiparasitaarne kuur või vastupidi ja siis ütleme detox või kolovada pluss. Ja me teame, kui tähtsaks peab meditsiinimeedium maksa, eks ole, kes on lugenud selle raamatut. Et see on eesti keelde ka sisse tulnud, et see on üks põhiline organ, sest et meie sõna
verb, kas maksab või kui palju maksab, et see on seotud maksaga, et mida maks selle kohta ütleb, eks ole, kas ta suudab ära puhastada selle jama, mis võib tulla selle tegemisega või ta ei suuda ära puhastada ja siis me mürgistume lihtsalt. Kui lähme üleni Kärna, eks ole, nahk tuleb appi. Nii, kui küsimusi rohkem ei ole, siis teen ettepaneku, tänan teid kõiki, loodan, et kõigil oli kuuldav, see vähemalt mul oli mikrofon sees. Ja rakendage innukalt ja võtke see vastutus ja see on põnev. See on väga põnev, kui te tajute samm-sammult, kuidas te hakkate oma tervist valitsema ja see muutub nagu oivalisemaks, teie energeetika tõuseb, loomulikult teie loovus tõuseb. Sünkroonsused teie elus tõusevad, võimalused, vahendid. Jah, palun. Keegi midagi. Ja kuni mõne järgmise loenguni, siis meil on siin, nagu ma aru saan, iga nädal on vähemalt siin üks selline loeng ka teistelt kogenumatelt koralliklubi tegijatelt, nii et õppigem. Ja kes teab, võib-olla tõesti on võimalik tõesti ka Moskvas Butakova selles terviseakadeemias õppida selleks suplementoloogiks või nutritsioloogiks, et see on nagu selline tuleviku eriala. See oli küll juba üks Ameerika arst, kes avastas, et inimesed surevad mingi toitaine puudusesse. Ta käis mööda maailma, otsis need kõige kõrgeealisi inimesi, ta leidis need väga erinevas vanuses, 150, 190, rekord on 256, eks ole, doktor Lee Tiibetist. Ja ta tegi mingeid analüüse seal ja tuvastas, et jah, siin oli see toitaine puudu, näiteks seesama tsink oli lihtsalt puudu, või seesama seleen oli puudu või omega-3 oli mingil põhjusel puudu, inimene suri ära, lihtsalt muu oli kõik korras lihtsalt, kõik hambad olid suus, mingi 109-aastane Aafrika suguharu pealik. Naised kiitsid teda, seksuaalne potents oli tugev ja kõik oli täitsa ideaalne ja äkki suri ära. Millega pärast tekkis mingi toitaine puudus. Olgu, aitäh teile ja jälle kohtumiseni.